Sæll Erik, staðan þannig núna að ef þú bregst ekki við fyrir vikulokin og leggur fram viðbóta veð, þá bankanum heimilt að rifta láninu og ganga eignina. Allir kom til mín og baði lán. Vistu átti ekki að hringin? En ég var bara ekki að stilla hjálpa honum, því miður. Hvað málið með hennar bróðir? Hún getur ekki verið hérna. Nei, mamma, komum. Bara nokkra daga. Það eltaði enga. Það eltaði mig engin. Af hverju löggan að leita þér? Það bara eitthvað miskilningur. Já, eða. En mennirnir sem að reynda að lokka svona okkar upp í bíl. Pabbi! Blessar! Hvað vantar mikið? 30 miljónir. Þú reddar þessu. Treystirðu ekki potið til þetta? Hvað þið eiginlega mikið? 1,5 kíló. Hvað stelpur þetta? Hún alveg potið þetta. Það ætlar að koma þar út þessu rugli.